Yep. On that one too. Mm-hmm. Näiteks selle siin on esimesed 10-15 lehekülge, sest 80-st alates on mehaanika reguleerid, aga siin on igast kuradi dünamomeetrid asju, mida mulle lihtsalt ei ole. Yeah, yeah. See on ikka talupäe mõistus näeb, et kui kõik jooksed, mis on enam korras ja siis peab sellega leppima lihtsalt. Just. Ja kui juba mingi asja jukardama hakkab, siis tuleb vaatama, noh siin on ka kui mingi see taha andura paigast ära läheb, nagu sõtsed hakkas jukardama siit alt, eks ole. Et kuidas seda siis, siin on pigem öeldud tekstis, lõhtume vaatasin läbi seal, et kui vahetatakse seda elektroonika trükiplaat, eks ole, mingi põhjus põleb läbi, mis on sellega, kuhu see tahvandri signaalid lähevad ja mis omakorda siis toon mootorit ja tema õiget kiirust, et oot siis on mingid reguleerimisprotsessid, kus on väga aeganeliga ossi ja pannakse mingid impulsid faasid 90 graadi nihkes teenese suhtes ja noh, see on sõike nagu suhteliselt kõrgem pilotaas. Aga kui asi jookseb ja on silmaga näha, et jama ei ole. Mehaanika, kui siin nagu väga ei tundu. Jah, jah, ei taska meid üldiselt on olnud küllalt sellised. Paneme siis nüüd 1 ja 2, aga tõstame see, mis on 2, tõstame 1 ja siis veel 15 tõstame 2. Sest oleks ka tavaline voltmeeter, aga siin on mul kahe kanaliga voltmeeter, siis me peame 8 korda ringi tõstma, mitte 16 korda. Lihtsalt mõned sõrme liigutused vähem. Ma olen mingisugust haridust, uvi veeli tehnika vastu. Noorest oli teitse mingist vene ajal mingi lamp võimendajad, mis põlesid põhiselt läbi ja ei hakkanud tõrjakski. Ja siis üritasin siis kõrgharidust omandada, mis ka ei õnnestunud tõllaegses tipis. Ma olen Viljandist pärit. Suure rinna avatused ja siis ma sain eks Mati. See onnestus punaarmeest ära mingeldada. Ja siis ma läksin Tallinn filmi heliosakonda tööle, võt seal ma seal puutusin nagu pro-audioga professionaalse helitehnikaga kokku ja seal ma võtsin päris 7-8 aastat ja siis hakkati linna äli juusti kokkulangimised õttu, siis ma palgati sinna, kui ei olnud veel katust kontsertsaali peal ja kolm ekskavaatorit oli seal, kus linna oli kontsertsaali. Ja kuigi mul ei olnud seal vene aegal päris karmid pidi olema diplomi, aga ma kuidagi asjaolude kokku sattumisel ma sattusin heliosakonna kui juhatajaks siin. Ja siis sai seal... Sai see linna oli helisüsteem välja ehitatud. Seal olas ka salastusseamed tellitud ja valuutat Moskvast välja löödud. See oli igavene jäänud. Pidi Moskva asjapultadele, siis olid väliskaubanduskoondised. Siis kuni vanadanist me ei räägi, seda oleks kastide viisi, aga siis... Ada Lundarit lubatud ja kõik see kui korendi üleks need selle, et saada see dollarit saada, dollarit kätte. Nüüd ma olen ise õppinud vend, jah. Nüüd on kukkulu, jah. Nii, layback. 10,000 hertz. Järgmine tuleb otsustav etapp. Ja siis paneme 10 kilohertsides, vaatame, kas sünk EQ, kas saame paika võrreldes 1 kilohertsiga. Siis on meil maha mängimine selle salastuspeaga enam-vähem paigas. No siis hakkab niisugune kõige lõbus on. Ja siis läheme kõrgsagedusgeneraatori juurde. Siis hakkame jah, eelmagneetimist ehk peas paika panema. Ja peale seda siis kogu protseduur salastusega, aga see on tunduvalt aega nõudsem, sest me peame sama peaga maha mängima. Kogu tagasikerime, salastas tagasikerime. Jah, okei. Kui oleks nüüd eraldi maha mängis pea, siis saaks nagu üle liinti, eks ole reaal ajas. Aga see ka oleks meil tööd poole rohkem, eks? No, et see esialgu välja reguleerida. Ja selle me üritame, tinglikult see on nulli reguleerida. See on siis... Korras. Aga nüüd tuleb see kilohertz. Aga lühikene? Jah, madalama nivooga miinus 10 peal. Aga oli nagu 0 detsibel ehk.
Mida see saksa naine räägib seal üldse? Töötab sagedusi ja nivoosid ka, et kui mitme nanoveebriga. Pegelkontakt 1000 Hz. Bandfluss 320 nanoweber pro Meter. Oi, ja, näiteks esimene kanal oli ikka korrat 11 detsibel oli langus võrreldes kilohertsiga. Mhm. Siis ta algab vatis sulle, mis igas, ma käitub ei tea, et ta on, ma olen sõnud, et täiesti uud uuris, eks ole. Mm-hmm. No esimene kanal on muidugi, et tal on halb kontakt juba lindi servi ja nii edasi. Mhm, seda küll, jah. Et alati esimest kanalit tõeldakse, pange sinna, salastage sinna mingi sükkamaterjal, kas timecode, kus kõrged ei ole, bass-trumb on midagi sellist. Ja on siis, kui ta bass-trumb on välimisel trackil, sellepärast, et nii paigas. Mm-hmm. Juba sellepärast ka, et siis madalad sagedused on see üle kostus trackide vahel. Mm-hmm. Okei, siis ta kostab ainult teisele trackile üle. Mm-hmm. Aga kui ta on kuskil teisel vahel, näiteks 7. tracki peal, siis ta kostab nii 6. kui ka 9. Eks? Mm-hmm. Või 6. ja 8. Okei. Okay. Mitu põhjust. Mitu head põhjust intensiivset bassinstrumente salastada äärmisele reale. Okei. Okay. Kas siis 16 või 1. Mm-hmm. Thank you.